Pelelei ona vivi atu ia Iova, ma ia fai pe senga I lo suafa le sirisiri ese. Ia tau atu I le tae ao lo walofa, ia tau atu foi I le pō lo wha maoni. E mawalunga le vi inga o lo tātou atua sirisiri ese. Le toru tasi pa ia o le langi a toa ma le neila lo langi, ma lalo ifo le neila lo langi. Ia vi ia lava le tua e whaavavau lava. Le neitai au te fia e whaatalofa ma whaafeiloa I atu. I lau sisunga I le taitai ao le ekalesia sofitu Samoa tutotasi. Lau sisunga pasta wili papu whaapele wharetua I atiana ma le nofoalo. Ma lo le onsai, ma lo le whaatoatoa, ma lo le au auna. Whaamaria tele le atua, a o whiangai e fo I Sauniga o le nei Sapati. Faafeagaiga I ma whaatalo whaatu le mamalu o le au whaingaluenga I so o seitu ma so o se tawha o le nei kelope, a sofitu Samoa tutotasi. Whaatalo whaatu I a te utou uma, I le nei tae au whaatalo whaatu, I le ao o le ekaresia, ia iei le angarilei ma le alofa lo tātou tamā o le langi, ia whaapeo na whaamanuia tele I tapua inga, I le nei Sapati. Whaalua se whaafeiloa inga o te whaatalo whatele atu ia tātou wō mau mea mamae, si o tātou watu nupele o Samoa lo mwhai on whaalongolongo mai, ia mamaua mai fo I le nei Sauniga, I le nei tae au whaatalo whatu lea, ia te auto umai la auto whaafonganga, I le nei tae au fōu. Wala watu ma le whaaloalo, o le alangina le au whaipese le vi inga o le atua, tātou te awatuai le vi inga, I lo tātou tamā o I le langi. Na
La ufaia le tātou te talo. Lo mātou tamae o lo ea fio mai le langi. Iesu Keriso lo mātou ali i whaola e whapea fo i le whaia o ngasili o le anganga pa ia. Wa mātou te talo atu i la ua fio e manino ma mala malama ai le ri ie a ua fionga. Alofa fisoa soa ni mai lau au na vai lava. Pa i mai lo umana ma pa i mai lo wanga ni lei. Ina ia ma ato atoa ma manino la ua fionga. Whaatupu ori mo mātou fia ai mātou te tāpena. Ma manino ma mala malama i mātou i lo finangalo pa ia. Mātou te talo lea le tuae wha murmone. Ia e fisoa soa ni mai pa iane le ie pa iatu. Le anganga pa ia o la ua fio. Wha manuia mai oelo mātou atua vi ia lo suafa. Faafetai tele. Amen. O le autua le tatou le sona le tae aore nei. I nā sawia. Ia e au mai lo nu. O le wa au lea ale atua. Na wala au whapitoa ai ia Mose. A o ilunga le maunga. I nā sawia. Ia e au mai lo nu. Le soto e tolu anu whai upo sifuru. O le nei, i nā sawia, o te awina atu oe i a Farao, ina ia e au mai lo nu. O le whanaunga Israelu, mai ai kupito. O le mana onga whapitoa ale atua. Na ia wala au whapitoa ai Mose. I se fe au whapitoa, e aluatu ia Israelu atoa ma Farao, e au mai le nuu o le atua, le nuu o Israelu. E pei o se mana onga se ta mai so na atali i whapelepele na tausi, mai aso e tele. Wa iloa le ta maa, wa matua, wa tala whiangai iai le whiau. Sau ina halu. Halu e au mai. O le tāua le whaipu, momua sau ia Iova. Mose ina sauia. Lua, awina atu e Mose, e le tua Iova, Mose. Awina atu ia Farao, ma le nuu o Israelu. Tolu, ia e au mai le nuu o le tua. Ina sauia ina awina atu, o le full authority wa tuu e le atua ia Mose, e alu ai e nate au maia a le nuu. Sina tala ia Mose, wa whanau mai Mose torua na masina tuu i le atokome, o na tuu le sami i le vai, o le naila. O whata whewhe ai e muri aisi o na tua fine o Miriam mai wa ai. Sau le whawhine o Farao mara na ngaluteine o mai e tae ele. Ai wa ai atu eile ato kome. Ona whamaile o le teine. Au mai, ta tala atu. Ai wa ai atu i le mata ngō fie o le tino. Ma fōringa la le lei o le pepe. Whamaile o le tina o le a whawhine le nei o Farao. O se tama a se sa e Peru. Awa o la ieli tu la fono e fasioti di tamatane pe a whanau mai. O na latu leo Miriama o whai atu o te alu e su e mai se whawhine whai lele, whai upe fitu. O le soto na e rua, o na whai mai lea o rona tu a whawhine o Farao. O te alu e au ami se whawhine whai lele, o sa e Peru e sau ia te oe. Na te tausia le tama maoe. Whameile whawhine o Farao. Walilei. Ai amatua ona e au mailea e whai mau tama. E whawhetai. Na ave lava le tama, le pepe, e whaasusu mai matausi mai i le susu e Peru. E le o se susu, o se tina ia po ni susu foi o manu i totonu o e kupito.
ua ave ua faasusu mai le susu e peru e tupu mai ali tama. A mata mai lava i ona tino, ona a la toto, se i o ilona loto lona mafaufau, e na te ilangona, ilona tupu ae malona malosi o ia, o le sa e peru. E iai le suasusu e iai fo i le tina whanau, e tutonu o le whengainga fau. E tau e le tusi o whaalinga le whawhine o le ekaresia. E iai la le suasusu, wa au mai fo i le fionga pa ia le tua, e whaasusu wai le pepe, e whanau mai tutonu o le ekaresia le tua. Ua mua peteru e lua, lon whaipu e lua. Whaapei o tama mea, whatoa whanau mai, ia nau o tau le suasusu, o e le suia o le upu. Ina ia o tau tutupu ai. Whapei ana tupu mai le tama o Mose. E tupu mai mare malosi e ia te ia. Le loto sa e peru, ma le mafaufau sa e peru, ma le anganga sa e peru. E whapei na whanau o le whawhine le ta ua mai o le ekaresia le tua. Le ekaresia e whanau. E whaasusuina ma whawhangaina i le suasusu o le tala le lei, suasusu o le upumoni. E ola mai ele SISDAC. E ola matatau i le atua. E ola maoni i le atua. E ola fia i le atua. Aisa o le suasusu o le tala le lei. E nau ma fia i ai suasusu o le upu. Le upu o le fionga pa ia le atua. E soto e rua, o fai upes fulu, ua matua le tama. Ona ia vatu lea i le awhawhine o wharao. I le ua whai ai mana tama. Wa ia whai ngoa i a te ia o Mose. O loo whapeana. A wana o to inae. O ia nai le vai. A e sila le winga o le ingoa Mose. Na toa e o ia nai le vai. Tō mai le ato kome. A o le winga, o le ingoa e soto, tipata, o le tipata, ave ese mai tonu o ai kupito, aia ngai e tapuai, ma au auna i le atua. E tai fōringa tutusa lava, o winga o Mose, ma le winga o le e soto. Mai le ua matua, ua vatu, e fai matama ma fai ngoa ai e fine o frao, la fine o frao o Mose, na tō ina mai, nai le vai. E soto e tolu anu fai upelua, wa faali mai ai i a te ia le angelu a Iova, i le hafi mumu i te tonu o le la autaratala, o na va ai atu le o ia, fa auta, o lo o mu lava le la autaratala i le hafi. Ai le i faa umatia le la autaratala. Sola mai Mose, ona o le mea na ia whaia i kupito ua i loa e wharao, le fasiotinga o le kupito au fe ese i ma le Peru. Ona sola ai le o Mose, ma sola mai le maunga o Sinai. Se yo ina maafuta ai, ma i e tero, ma whai poipo ai ma le awhawhino i e tero. Ma leo ai Mose, i ma moea i e tero. Se tasi la aso, a o anga ia tu Mose ma moe, ma anga ia tu le maunga. Se yo ina va ia tu Mose le la autaratala, o lai mumu, o na whaala talatale ia i o Mose mai moa. Whai meri whai pue wha, o sila fia i ova, o awhe ane ia e mai moa, o na wala au mai lea o le atua ia te ia nai tonu o le la autaratala, o whetalai mai, Mose, o na whai atu leo o ia, o a ule nei. O na whetalai mai lea, aua e te whaalatalata mai i nei. I nā tō ese ia o se vai, i o vai, aua ua sālava, le ele o loo e tuai. A o mai moa, ma usi le mai moa ma le mata o Mose le la autaratala le mumu, a e le wha umatia, ma tō maanatu. Ai whaalongo atu, wa whetalai mai a Iova i te tonu o le laa. Mose. Wai loe Mose, e sila fia le leia le atua,
O le atua le ua whetalai mai. Na te sila fia le lei alo na ingoa. Whai mai leo le atua aua e te whaalatalata mai. Ua sā. Le ele o lo e tuai. Whai mai tō ese. O se vae mai o vae. Ua sā le ele. O le sā le nai ai. O le holi. E pa ia. Ua pa ia. Ua mamalu le sia. Leanga o lea fio ai i ova. I lunga le maunga. Fōringa mai lea SISDAC. E so o se mea e iai ova. E so o se mea e iai le ai ngā tua. E pa ia. Ai whai mai le apostolo Paulo. O tātou o le malu o le atua. E a fio ai le anganga pa ia o le atua. I to tonu ia te tātou. O lono winga. Whapei ana pa ia o le maunga. Ua whai mfitalai ia e Iova ia Mose. E sā le maunga. O le e tua ia vese o se vai. E whape nā le tangata SISDAC. E papatisoina i ai Jesu Keriso. Ma le anganga pa ia o le atua. I le vai ma le anganga pa ia. E maafuta i le anganga pa ia. E ola whapaiaina. E le ola whaaikupito. E soifua whapaiaina. Whapeia ona pa ia le maunga. O loo whapea ona iai ova. Ma whafsanga iai. Ma Mose. E soto e tolu ala whepue fitu e o le valu. Ona whetalai mai lea o Iova. Ua ou matuava ai. Mai ua ou matuava ai. Ua tau mai ima whai loa ne ia Mose. O Iova o le atua lela te whafsanga ai. O le atua e matua sila sila. E matuava ai e le aise me e lilo. I le sila whangati o le atua. Le aise me e lilo. Po le ase me ngā tia. Pe whais tonga fite se tangata e whalilo lilo e lumo le atua. E ati le sila whangapa ia o le atua. Mai ua o matuava ai. Ma o iloa hatu o la tau puapua ngā. I le nuu o loo i ai kupito. Mai ua o iloa. Ma o va ai atu i o la tau puapua ngā. I le tusi leo kenese sifuruma le ono. A kala le au na sarai. Ina ua sola a kala. Aewa ai mai tua a kala. Po whea lawa mea vi ai. Aewa ai mai ai fofonga o le tua. Se i hoona wha ingoa ai a kala. Le tua o le langi, ma le lalo langi. Wha ingoa le upu e peru. Arroi. O lona winga. God who sees. O le tua sila sila. Le aise me lilo i sila whangapa ia le tua. E le ngata idea. Ua ou whaalongo fo i lo lātou alanga. Whaafafonga le tua. E i loe Mose. O atua i e to tonu o Isara aikupito. E lewa ai o lātou matai tawaso. E lewa whaina whaalongo o lātou taringa. E lewa whaina lātou langona se mea. Ai whai mai ua ou whaalongo fo i lo lātou alanga. O lona winga SISDAC. O le atua whaafofonga, e le ngata le sila sila, o le atua whaafofonga. SISDAC, o whea lava le te talo mai ai, e whaafofonga lo atua. Whaafofonga. SISDAC, o afo i o poponga. Sila fia e le atua. E whaafofonga le atua i o whaafitauri ma o poponga. Ai te wala au le atua. Whaafofonga le atua. E le ngata i lea. Whai mai ua owi loa foi. Lo la tau tinga. O mawhatianga. SISDAC ele se mea lilo i lo watua. E sila fia. E whaafofonga. E whaapena ona i loa e lo watua. O mea umalawa. Le se senga leo atua e lua. Le atua o aikupito. E le aise mana wahola o iai. Ma le atua soifua o whafsanga i ma Mose. Ma wina atu Mose alu e merinu. O le atua e sila sila. O le atua fo i whaafonga. Whai pue walu. O le nei
Wa o wifo. O te lawe ai mai a te ilatou ai limo ai kupito. Wa o aveina e ilatou. Ai le nuu le lei ma le lautele. O le nuu o tafe ai le suasusu ma le meri. O le mea e iai sa kanana ma sa hiti. Ma sa amori. Ma sa perise. Ma sa hivi. A toa ma sa ie puse. Famile tua, wo o wifo, Mose. Wo o wifo mai le langi. Lo uno fo a li ma lo mambalu le langi wa Tuua ai o te wifo e mai faola lo nu. Le anga wo va ai o la to puanga. Ma o fa longo yo la to tinga. Ma o wiloa. Ma o wiloa o la to tinga ma la to maftianga. Wo saula e avae. E aveina e la to le nu le lei ma le lautele. E tafeli sua susu ma le meri. Ona fa lau mai rola ina sa kana na ma sa hiti ma sa amoria yai lo na taua. O nu la lo yai le nu le sa kana kanana. Ai avatu ele tua le nu o Israel e se mai le polonga ma fa e le polonga. Ai avatu wa ave no fo le nu le o yai nu ia. A turiese. Turiese le ao malos. O le tua. To tisi le fia, SISDAC. E fa pena tatou. A tatou le matua io ia Yesu Keriso. Talia, oli, fia, fa maoni. Fai al fina ngalo le tua. E iere taimi e turia e se ai tatou. O e a mio fa sa kanana. E a mio fa perise. O e a mio fa hivi. Ai a tatou a mio ie ifo i tupua. Fai le ambio le taupulea. Le usu sta i le ana ele loa le tua na langa ele upu. E ieri taimi e turi e se ai tatou. Pei o malo nuia. Ai no foi le whanau o le whawhine, whanau o le ekalesia, whananau mai. Bo mai i le ekalesia le tua. E soto e tolu. A lona fai pues furu o le nei. I nā sawia. O te awina atu oe i a wharao. Ina ia e au mai lo nu. O le whanaunga Israelu. Mai ai kupito. Mose, i nā sawia. Ua tāre taimi e te aluai. Sa o wha pele pele. Sa o lawe hai. Sa o tausi. Si yo oina e maure poto mara malosi. Wa e muri mai mamoe. Mose, sawia alu e mai lo nu. Ave ese mani polonga. Ave ese mani maftia mani oti. Ai au mai ave. Ele nu ule lei lautele. Mane matang ofie. E tolu ni fisili. E fia anga i eri tatou le sona. Bomua. Fa pe feo na au mai. Faafeagaiga au mai e Mose. E au mai e tau se taua a marona au mai lea. Pe so sola mai se taimi o le pō. Pe au mai se no foafi. Na faafeagaiga au mai. Lua. O le a le auala e ui mai ai. Le auala e o mai ai. Sa vali mai ai. O le a le auala e ui mai ai. Tolu e faafeagaiga. O na faatūmauina. Ia Iova. Momua. E soto e toru fai posutasi o sulima. Ona fai atu leo Mose i le tua. O ai e a unei. O te alu atu ai i a Farao. Ma au mai le whanaunga Israelu mai ai kupito. E langona e Mose le whengatā. Wana ia tu ua ai kupito. Na sola. Sola e se mai o le fefe i a Farao. Ai wa mana o nei le tua Mose to e alu ia Farao. Au mai lo fa mai lo o ai au nei. Le tua o ai au nei. O te alu watu ia Farao. Fa mai le talia. Ale tua. Ona feta lai mai le o ia. O te ia te o he lava.
O le nei fo i le whailonga i a te oe ua o awina atu ai oe. Pe a e au mai le nuu mai ai kupito, tau te au nahi le atua i le nei maunga. Mai le atua, Mose, o te ia te oe, e te re aruna o oe. Le ai, o hau o te ia te oe. Ta te oe o ma oe. Mai le, whai upuna sutoru, ua whai atu Mose i le atua, whaauta, pe a walu i le whanaunga Israelu, maha u whai atu i a te ilatou, wa awina mai au i a te o tou e le atua o tou tamaha, o na la tou whai mai lea i a te o ai ea lona suafa. Sea ea sao e whai atu wai i a te ilatou. Mai, Mose, Iova, i tua, oi elo suafa. Oi lo suafa pe a fesiri mai Israelu, pe fesiri mai foi farao. Fai mai le tua, ona feta lai mai lea o le tua i a Mose, o au o le ola, olo ola lava. Waia feta lai mai foi, e te fai atu le whanaunga Israelu ia whapea o au o le ola, o ia na awina mai au i a te outou. Whai atu ia Israelu, ma whai atu ia Farao la ele ifo no tupua ele eni ola. O le atua le awina atu oe, o le atua soifua, o le atua e sila, o le atua e whalonga, o le atua na te iloa me uma. Alu mutai atu ia Israelu, o le atua o tau tamaha, o le atua e soifua pea, lava pea. Fai upo sulima, ua toe fetalai mai fo i le atua ia Mose, ia wha pea ona e whai atu i le whanaunga Israelu, wa awina mai au i ate outou, e Iova, le atua o tau tamaha, o le atua o Abramo, o le atua o Isako, ma le atua i Jakopo, o lo ingoa le na e whaavavau, o lau whamanantonga le na i lea tupulanga, ma lea tupulanga. O Iova, o le suafa pa ia o le tua. O le suafa u whaasua, tau mai e le tua, e tau atu ia Israelu, ma tau atu ia Farao, o le atua soifua, o Iova lon suafa. O le atua pa ia, o le atua mamalu. Ua le o toe maua le suafa pa ia o le atua le whenga inga tuai, wa sui. Wa tuu iai le ingoa Alii. E mawhaiona e ta ua le tangata Alii. E ta ua le matai o le Alii. E ma ta ua satani o le Alii o le vani monimo. Ai wawe ese le ingoa pa ia o le ingoa o le atua e whaavavau. Mai e whai ma whaamantunga i le tupulanga ma le tupulanga. Suafa o Iova. Le atua o Israel. O le atua paia. O le atua mamana. E so to lua fai po sutasi. A ua matu wā whaatonga Mose i lona atua o Iova. Wa ia fai atu iai, Iovae, se ale mea e tuputele ai lou to sa. I lou nuu na e au mai. Nei le nuu ai kupito, i le mana tele male a ao malosi. Mai Mose whaatonga, ona ole anga sala na fai e Israelu. Wa fai le povi aulo. I luma o Iova. Malato wifo e matau o le atua le nana au mai e kupito. E tolu wafe tangata na fasiotia ai. Fai mai lo leo Mose, Iova, sa le mea e tupu tele ai lo to sa i lo nuu. Na e au mai le nuu o Iova. Sa e au mai le mana tele, le mana o Iova. Ma lo a ao malos. O le vaenga mo mua faafeana au mai. Au mai e Iova. Lona mana tele, ma lona a ao malos. Whaonga le tua Mose, o le tangata, whaafesanga i ma Farao, whaafesanga i ma Israelu. A o loo whaapea, o na o whaatasiai Mose, ma Iova, le tua pa ia,
o le atua o le langi a tō ma le nei lalo langi. E whai mose ma ao Iova. E whai lona fofonga ma fofonga o Iova. Nā te au mai ale nuu, mai te tonu o Aikupito. Vaenga lona lua, o le ala e ui mai ai. E soto e sfurulua non fai upu e lua sutas, se io o lua sutonu. Ona ami lea e mose le auto e ina uma o Israelu. Mana fai atu ia te ilatou. Ia o tau pupue ma ave ma moe, mo o tau ainga. Ona o tau fasi ai lea, o le paseka. Lea no tau whaafonga i le sona, i le Sapati na tēnei. Fasi le paseka. Whao ngāre a ano le ma moe, e a ai le nu o Israelu. Ai au mailo na toto. Mai tau te ave fo i se fusi i sopo, ma fufui i le toto, wai leipu. Ma tā i le la au whaalava i lunga, ma le pou, ma pou e lua, o le whaitutoa, i le toto i leipu. Aua fo i ne iai so o tau e uru fafo atu, i le whaitutoa o lona fale, se ia o i le tae au. O le pōlea e sauai Iova, ma le angelu. E whao o le oti uru matua uma o Aikupito, whapea ma uru matua o manu. Ai wa au mai e le atua le me whaia Israelu e olai. Fasi le maa moe whaia le paseka. Ai au mai lo na toto, e vari ai pe taha i la au i pou e lua, o le whaitutoa, ma le la au whalava. A whaia sau Iova pe sau le angelu, e wha matia uru matua o Aikupito, a e sila atu le whaitutoa o le whale, o la e vari mai i le toto le maa moe, e sosopo. E re uru fale, a e sosopo, a whai e sosopo, ua ola. SISDAC, e re i a vere i Israelu moni. E whai ma mea e whaola inai, le hai. O le usita i le mea o whetalai mai ei le atua e whai. O le toto le mamo e fasi. A e sau inai pou e lua ma le la au whalava. O iai, o le ata le nā, a ngai le whenga inga fōu. Whai mai leo le whai pue rusu tonu. A fio ane fo i ova, na te fasia i kupito, pe a sila fia e ia le toto, i le la au whaalava i lunga, ma pou e lua o le whaitutoa, o na sosopo ane leo i ova, i lea whaitutoa. Na te letu ina atu le na te fasiotia, e uru atu, i o tau whale, e fasi i ate i lato. A sila le angelu, e whao ina le sala, i le toto le mamoe, i le whaitutoa, o na sosopo lea. E le a whaina e saonga le mū le nā whale. Samoa, SISDAC, e whe taua i lotu. E whe misa i lotu. A e le mawhai, o na whaolaina se tasi, i le ingoa o tātou lotu. E tasi i le mea wa mai e whaolaina i tātou, wana o le toto o Jesu Keriso. E matua sau ina ato ai o tātou tangata, loto ma mafofau, a toa mo tātou anganga. E matua sau ina, i le toto le whenga inga fōu, le toto Jesu Keriso. E pau le nā o le ala o le tāwha o le tanga. E le o le lotu. E taua i misa i lotu, mai ngoa lotu. Ai wana o Yesu malona toto pa ia, e whaola inai i tātou. Iohannes fumare whānu whai pue ono. Wa whetala i atu Yesu i a te ia, o au nei le ala, o le upumoni, ma le ola. E lea lua tu lava se tasi di tamaa, pe a le ui mai i a tea. SISDAC, Samoa o lo whafonga mai. A whai o e mawhauwhau o lo lotu e te sao ai, wa se lo mawhauwhau.
fai mai le fionga pa ia le tua fetalainga le a Iesu e le alua tu lava se tasi ile tama pe ale ui mai ia te au Iesu o Iesu le ala e tasi o le toto le mamoe e Faigata ia Iesu le whenga ingo fōu Iesu le ala e tasi o ia o le upumoni ma le ola e whaola inai i Tatou. E soto sulua fai patol sumatasi. Ona ia ami atu lea ia Mose o Farao lea. Ma alona i le pō. Wa ia fai atu iai. Ina atu tuia. O ese atu ia i lonu. O lua a toa ma le whanaunga Israelu. O atu ia o tou. Ma au auna ia Iova. Whaapei ono o lua. Fai mai ai. Fai atu wa uma nei wa oti umatua. Wa oti ai male umatua o Farao. Fai mai leo Farao. Mose ma alona ma Israelu. O ese. O ese ma unu. Ai o e tapuai ia Iova. Peia ona lua fai mai ai. O e tapuai. Samoa. O leia i le ata mai ana mua. O le ai o mai ai le taiminei. E lua tapuainga. E le tolu, e lua tapua inga. O le tapua inga, e tapua ia Iova. E usi tai le upumoni. E usi tai le tala leia Iesu Keriso, wana o Iesu Keriso e whaola inai. E usi tai, i tū la fono o le atua. Ma le tapua inga lo na lua, e tapua i ma au na le tangata. Au na le tangata whafsanga i la tu le lua lea. E au na, ma fai atu la fono, e fai mai eri tangata. O le se senga le nā. Peitai, o le tangata e au na ia Iova, ma ifo ia Iova. Whaoraina. Fia Iova. Whewa i maletua. A o le tangata, e usi tai, i upu matu la fono tangata. Fai mai Iesu Keriso, matai o sulima no fai puiva. E tapua i fua mai la tau ia tau. I lo la tau fai mamata upu. O polo a inga, a tangata. So te sulima fai po suluono. E o ia i la tau le fefe, tele lava. Ma le matau. O lo a ao ma losi. E le ngao ioi ai la tau. Pei o le maa, se ia o ane lo nuu, Iovae, se ia o ane le nei nuu, ua e whaatawina. Nuu na whaatawina mai. Na au mai e Iova i lona mana. Au mai e Iova i lona au malosi. Na whaatau mai e Iova, i rea toto o le mamoe. Mai ere apostolo Paulo, o le nuu tātou na whaatawina. E peru tātou o le nuu paia. O le nuu, Peteru, o le nuu na whaatawina. O le nuu paia. O le au whaitaulanga. Whai matupu. Whaatawina mai. I le toto o Iesu Keriso. E soto su tolu ala whai po su fitu e o su valu. Na tuina mai e Farao le nuu e o. Ona le taitaina lea o i lātou e le atua i le ala o le nuu o Filistia. E ui lava ina lata lea. A wana Faitala iane le atua. Ne isala mo le nuu pe a lātou loa le taua. Ona lātou to e fo i atu lea. I ai kupito. Ai sila ane pe a leilau sila. O le ala leo lo whaalan moana atu i. Mai ra mese, mesa iai Israelu i ai kupito. E alu sa o lava i le nuu le na fola mai o le nuu le lei e ta felisu asusu. Ma le meri, nuu o kanana. Fausi ai whapelpeleina o le tua o Jerusalema. A fe mai, wale fina ngalo le tua e ui e le ala lea. Ai wa fetalai le tua ia Mose. To e wha i mai tua e ao o na ui i le sami ula. Ui ai. Ma whata amilo.
i se ala umi. Aisea o le fina ngalo le tua i le Auala e ui ai. E ui ai na lata lata ai le o le fina ngalo le na o le atua. Fai po survalu. A ua fata amiloina le nuu e le atua i le ala. E ui ai le vao i le sami ula ula. Na o ae fo i le whanaunga i Israelu na i le nuu ai kupito wha au o tau. Wha ui mai o mai i le sami ula ula. E ui i tu tonu o le sami ula ula. Fina ngalo na o le atua. Vae ngalo na lua le o le Auala. Wha meire mua kore nito e sifuru ana whai pue. Mua e o le lua. Whai lua mai la apostolo Paulo le au soe o te loto ina ia o tau iloa. Mai o te loto ina ia o tau loa kore nito. Sai lalo le ao o tātou ta mauma. Mauia ne uma i le sami. Ma papatiso ina uma ia Mose i le ao ma le sami. Sai lalo le ao. Familia na papatiso ina i le ao ma le sami lua mea. E le na le sami na papatiso ai. Ai na papatiso ina i le ao whani utu. O le ata le na. O le ahi ngā tua. O ie le ata o Jehova. Le ao taitai le ao mamano Jehova. O iai e sukeviso. Ai maise le anganga pa ia. Papatiso ina la. I le ao whani utu. Marisami. Meri whenga inga fōu. Ua tali atu Yesu e moni o te whai atu i a te oe. A whai ele whanau se tasi i le vai ma le anganga. E le ma whai ona sao o ia i le maa lo o le atua. Le ma whai sao. Pe a whai ele whanau i le vai ma le anganga. Whai mai niko te mo. Whape whiona o toi whanau o matua. O toi ina. Whape whiona o toi ofi ni manawa o lo tina. Whanau mai ai. O le tali na iso. A le toi whanau le vai ma le anganga pa ia. E le sao. E le sao atu. I le malo o le atua. E soto su whalu whai po suma lima. O na whetalai mai leo o Jehova ia Mose. Se ale mea ua e alanga mai ai ia te au. Whai atu ia le whanaunga Israelu. Ia lātou o atu pe ia. I le vaai atu Israelu o tua ai kupito. A o luma o sami. O na lātou mui lore ia Mose ma lātou alalanga i le atua. O lātou fai. Fai mai leo Jehova ia Mose. Se ale me ua e alanga mai e tau. O te le ia watua fo ia te oe. Le authority, full authority Mose. No watu ia te oe so se mea lava whalo lolo toto. E te tau talatu le sami. Ono tō wō haide le sitasi tū. O lo tō wō whaatasi mai Jehova. Me seare me ue alanga mai e tau. O le tāua le mere e. E moni lava o lo i ele authority a Mose. Ai na alanga Mose. E ngai te tau ana alanga Mose i a Jehova. Lua. E le i whetalai sa o le tua ia Israelu sa vari i sami. Ai na whetalai le tua ia Mose. O lana au auna. Na ia filifilia. E alu e amele nu. Na whai atu le. Mose whai atu ia Israelu. Sa vari. Sa vari atu Israelu. Lai whai atu ai le ai masi minoi o le sami. Se yo na pa yatu la to vai sami vai tu lo amata na sui wa amata na maui atu ma vai atu wa lu le si tu lunga wa amata na ma tu ma sami ona la to sa vali idea e o ile tasito a le muri mai farao mare auta o le mela na tupu fato a faia ina va venga de tua ana le pa io la to vai su asami e le faia de vai tua fai va venga de tua e fa pena va venga na faia le tua ya sakalaka me sakom a peteniko tama e peru e to tolu le na tu to tonu
o le o ngā mua asa, o na ua le ifo i tupu auro o le tupu. Na whapena na lafo i te tonu, whato a whaia i nā rewa venga, e le atu e tonu le afi. Whapena tani elu, whato a whaia e le atu le wavenga, i na ua lafo i te tonu. E tau te sila fia, e te le tangata SISDAC, e soro muri o le paraai, fefe le oti. Ai o iti ngalo i ati oe, whato a whaia e le atu le wavenga, ina ua pai vai oi Israelu i le sami ula ula. Ioane ono on fai patul sumari lua. Ona fetala i atu lea o Yesu i ate i latou. E moni, o te fai i atu i ate outou. E le o mose na avatu i ate outou. Le na areto, mai le langi, peitai, o lo utama, na te avatua i ate outou. Le areto moni, mai le langi. E soto e sifuruma le ono, o lo whamatala mai i nā le mānai, na au mai e le atua i a Israelu, e whawhanga i Israelu. Ai whai mai ia whitalenga Yesu, e le o mose na avatua i a te outou le nā mānai le areto, mai le langi. Ai whai mai o le atua, na te au mai i a te outou, le areto moni, oi, o Yesu Keriso, o le areto mai le langi. O le mānai la le na whawhanga i Israelu le whainga malanga. O le ata le nao Yesu Keriso, o le areto moni, mai le langi. Sila lea, i le ala le na finangalo le atua e whaui ai. Ai kupito, na avatu ai e le atua Mose, e alu e au mai ai le nuu, ua polonga, ua mafatia matinga ina, se io i loti. Ave ese mai e ave le nuu, ua saunia e le tua. O le avaenga mua o le ala na saunia, o le toto o manu. Na sausawina ai faitotoa e lua, ma le la au whaalava. O le ata o Yesu Keriso. Lua, papatisoina, i le ao whaaniutu, le ata o le ai ngā tua, ma le sami ula ula. Na papatisoina ai, ia isa la e uma. Tolu, o le mānai sa whawhanga mai e le atua, o le ata o le mānai moni, o Yesu Keriso, o le areto moni, o Yesu Keriso, o le maunga. Na whetala iai, Iova ia mo se tō eseu, se vae mai o vae. Ua sāre mene, e paia, o le maunga paia, o le ata, o le ekaresia, o le tino Keriso, tonu, o le afi whaaniutu. O le afi e wheo ai ai Israelu, o le ata o le ai ngā tua. Iova, Yesu Keriso mre nganga paia. Na wheo ai ai le pō, i le mea e wheo ai ai. Ma le mea e tōla uapi ai. A o le hao whaaniutu no papatiso inai, whaatasi ma le sami ula ula. Na o atula i le maunga o nepo, o loo iai mātou matamata i nā na u mātou atu malanga lona lua. O iai le la au o loo tau wai le ngata apa me mea na whai mai ai ova. Mose, ina ua utia tangata Israelu ma feoti i le ngata. Mai leo Iova ia Mose, ia e whaia se ngata uongo. Apa me mea ma whapenana tau lunga o se la au. Tu i lunga o le la au. E whapenao na wa ai eri tangata e utia, ma malo lo ai. Maola, le ata le nao Yesu Keriso, le ia pui o le malu o le atua, e whapenao na sausawina le toto, o manu, peita ina sae luaina, leanga o se ata na whaiata ia Yesu Keriso ina uwhatanu ina, le maliu o Yesu Keriso. O na ho atu lola iarea, i kanana, le mea sili na paia, le ata o le nofo alii, ma le mea e a fio ai lo tātou tua. O le fata e whaamu ai me manongi, ko le nito e tolu se folu. O le ata la lea, o le ata o le Auala, na ui ma finangalo le atua, e ui mai hai. O le ata o le whalewhita whai o le whenga inga fau.
Iova le me sili ona pa ia. Iova ma Mose na whewha I whaatasi I le mea pa ia le ata o le ekalesia. Ma le vaenga luna tolu o Mose ma Iova. Na o I totonu o ai kupito ma whaasa o loto mai ala I le toto o manu. Mai leo salamo e fitu su fitu anu whai posuma le ono. Thy way, O God, is in the sanctuary. O lo wala le tuae, o lo I te tonu le whalefta whai. O tau sila sila le whalefta whai lea. O le ala le whenga inga tuai. Lea na finangalo le tua. E whaata milo mai ai. Ina ia papatiso ina mo atu le maunga. Le ata o le karesia le tua. O ia me uma. E Faigata anga ia Yesu. Yesu le toto man. Sami ula ula. Ma le ao whaaniutu. O le ata o Yesu ma le ainga tua. Ma nai o le ata o Yesu le areto moni mai le langi. O le maunga o le tino o keriso le ekalesia. Afi whaaniutu o le ata le o Yesu o ia o le mana malama. Ma mea manongi. O le apa mimea o le ata o Yesu se ia o I kanana o le mea sili ona pa ia. Wai to tonu nei le maunga, wai le mea pa ia, le ata o le ekalesia, mai le soto le tolu lua no fai pue wha e o ilono. Watalia e ia nai a te ila atou, wananga osi ai I le tofi, wa fai ai ta mai povi auro, ona ia fai atu lea I a te ila atou, I sala e lue. Olo watua le nei, o le na aveina e oe, nai le nuu ai kupito, oka. Fato ao mai ai kupito, ufa ola ina mai ai, a le fo uaifo I tupua. E tolu wafe I la tau na fasoti ai, la tau Israelu sa ifo le povi aulo. Ana ifo a la tau I la tau tupua I tonu ai kupito I lea faina. A ole mbele wa tupu, wa mai wa pasi li sami ula le papisonga, wa ito tonu o le ekalesia le bepa ia le tua, feo ai whaatasi ma le atua mai Yesu Keriso ma le anganga pa ia. Lea na papatiso hai. Feo ai whaatasi. Le ao atoa ma le pō. Ai e ifo I le povi aulo. Tolu afe I la tona fasiotia. E iei le ata I le whenga inga fo. E ino sia I le atua. Le ifo le povi aulo ma le tupua le whenga inga tuai. Ia Israelu. E ino sia fo I le atua. I la to uma ifo I tupua le whenga inga fo. E feso I lima fai pue lima. O le faitaanga ma le amioleanga ma le manu. O le ifo I tupua la valea. A fai o iei se ifo I tupua SISDAC. Wa o le taimia mana o I ele atua. O na tangata e au mai I a Yesu. La foa I tupua. Matua faaleanga le tupua. Matua fasioti I tupua. Sai mai dia. Ua la tau tūlai le tae au lava, ua whai taulanga mū, ma la tau avatua taulanga whaftai, ona no nofo lea o le nuu I lalo, e ai mainu, ona tutūle I lunga, e sisiva. Sa moa, tātou le SISDAC, e le tatauni tātou toe fia I siva, ino sia, o mi fai tupua, wa pola lava lo siva I luma le tupua, e le mi fai tau tala mari tupua, ia te oe, e soto e tolu al fai puelua o leono. O te awina atu foi I o luma, le angelu, o te tuli ese atu foi, o sa kanana, ma sa amori, ma sa heti, ma sa perise, ma sa hivi, ma sa iepuse, o le nulea, o lo taferi sua susu ma le meli. Awa tātou te leo a e mautou. Awa o le nuu autou. Wa ma a le ua. Ne yo wha umatia autou. I le ala. Wa wha longo le nuu. I le nei tala leanga. Ona la tou wha noa I lea. E le teu te ua fo I se tasi. I ana te unga.
Auana fetalai mai ova ia Mose. Fai atuia i le whanaunga Israelu, o le nuua ma aleua outou, o le embo le mata, o te alua e ai i te tonu o outou, ma o faa umatia outou. Ina tu e se ia o outou te unga ia te outou, se ia ouloa, pe se a se mea o te whaia ia te outou. Fai peono, ona tō e se lava lea e le whanaunga a Israelu, o ala tau te unga, i le maunga a oho repa. Ino sia le tua te unga, no mai ma la tau, sa fai ai kupito, au o mai ua wheo ai le mepa ia ma le atua, ai wheo ai e ma la tau tau talinga, la tau vali lau mata, la tau vali lau ngutu, o la tau ofu, wa o ai ofu e o ai e tapua i le tua le sapati, wa le i lona e sese, le sapati pa ia o le tua, ma la ei e la ei ai tangata e matau e ava i le tua. Ai ua mai ma ofu e sese. E ino sia e le tua. O tou te unga. Numero e su wha, nu fai po su marfitu, lua su fitu. O te wha pale ea se ia whea i le nei wha potopotonga le anga. O i la tou lava o e mui mai a te au. Wa ula ngona lava le muinga. Ale whanaunga Israelu, wala tō mui mai ai a tau. Te lo taimi, e mui a Mose, mui a Arona, ai whai mai au wā, e re o rua lai mui ai, o lai mui mai a tau. Ai sea, le anga foi o Iova lena te avele whai ngā mananga. Le whaatasi mai Israelu, wheo ai whaatasi le me paia. SISDAC, o le tele o taimi, e manatu ari si tangata whato ai loa me pa ia mare me sinin pa ia pe aru farsa. To sare tua. Pe te le fale pe te whainga luenga po whea lava me te aru ia ila te ni me pa ia. Te rua wheo i whaatasi mare atua. Wheo i whaatasi mai Jesu Keriso. Faitala i Jesu Keriso. Ma tayo e rusu mare valu anu whai po e rusu fulu. O te ia te outou i aso malava. Whaatasi a Jesu. Ma i tātou, ma le anganga pa ia e nofo i te tonu, ia te i tātou. Mo mua kone nito e sifuru, anu whai po sifuru le apostolo Paulo, aua foi tau te mui. Me kone nito, aua foi tau te mui. Pei ona mui o isio i lātou, ma whano ai i le ena te olo palaina. Ino sia e le tua, to sa le tua, na whano ai Israelu, a o malanga mai le ala. Aisa, to sare tu le whewha i le me pa ia. Whewha i whatasi ma le atua le me pa ia. Ai mui. Whai mea a Jesu. Ioane ono. A luna whai upu e whāsu maritonu. O na tali atu leo Jesu ia te ilato. Ua whape atu. Aua tau te mui. E le hanga. O Jesu le ala e tasi. O Jesu le upumoni. O Jesu le ola. Lea ua whetalai mari SISDAC, aua tātou te mui, o lo tātou whioa i whaatasi mare atua, i le mea paia. E peru e se furu anu whai poe lua, se fumale wahalu whai poe lua iwa. O lena te whaalea ngā ina le tūla whono a Mose, na oti o ia i le mau o le tō lua po le tō tolu. Ua lea lo whangia, pe ni a wha o tōu le siri o le mamafa, o le tau e tau te tau ina ai, le ua soli, le alo le tua, ma ua tau le pa ia, e ia le toto le wheangainga, na wha pa ia ina ai o ia, ma ua upu le anga i le anganga o le alofa tu noa. Soli le alo le tua. Le tangata e wheo ai ma le tua le me pa ia i to tono le kalesia le tua, a e ola tau mui, e ola ifo i tupua. Ma te unga e inosia i le tua. Whai mai rea ua e soli le alo le tua. E rea ngata i rea, whai mai ua e upu leanga i le toto o le whengainga. Toto o le whengainga. Ua e upu leanga i le anganga o le alofa tūnoa. La le anganga o le alofa tūnoa, o le anganga pa ia o le tua. Ola, wha pa ia ina. Ave ese mai ia ikupito le lalo lani. Mahana bio mahana anga, maona winga.
ai ola whapaiaina e ala ia Iesu Keriso. Tolu, whape whea o na whaatu mawina ia Iova. Iu tai tolu ana whaipue tolu le au pele, o lo o matu wā whamalosi e tusi atu i a te outou, i le whaoletanga o tu tele. E ta tau e lava o na outusi atu i a te outou, i a poa i atu i a outou, whamalolosi, o na whi nau mo le whaatuatua, ma tu ina mai whaatasi, i le aupaia. Whamalolosi, SISDAC, whamalolosi, e whi nau le whaatuatua, tawivi, fina nau, matua ola tawivi le whaatuatua, whamalolosi, SISDAC ia whi nau le whaatuatua, whepuerima, o te fia whamanatu atu foi i a te outou, i le mea na outou iloa ana mua, na whaolaina e le nuu, ai le nuu ai kupito, ai muri ane, o whaumatia ia le, o e na le whaatuatua. Na whaolaina, sa usu stai, i le upo Iova, fasili mamoe whaiere paseka, vali pou e lua ma lau whalava le toto le mamoe, na sila ia e le Iova ma le angelu, na whaolaina ma ave sea mai, ai panga, mo le mawhaina ave sea winga mahanga wha ai kupito, mama na onga le tino, tuina naua mata ma le whaaria dia vale, o le olanga. Na aria, o na whasiotia ai lea, o i lātou le vao. E le io o le nuu na folofolaina. Ai o whasiotia o na lātou lea, le whaatuatua. Ioane ono anu whapue whaasu ma le fitu. E moni, o te whai atu i a te outou. O le whaatuatua mai a te au. Wai a te ia le ola, e whaafafau. Faitala Iesu, SISDAC, Samoa, e moni, e le pipelo. E moni, o te whai atu i a te outou. O le whaatuatua mai a te au. Wai a te ia le ola e whaafafau. Le ala e tasi ta te sao atu ai. Le ala na fio mai a Iova i a Mose. Sau e a mai lonu. Mai le suafa o Iova. Le suafa o Iesu Keriso. Le manatele ma le ao malosi. O le atua. Bo muere Ioane e limba no fai posuma le lua. O le o ia te ia le halo. O ia te ia le ola. O le o ia te ia le halo le atua. E le o ia te ia le ola. Le ala le wa mai e le atua. Ta te sao atuai. E le mawhaina tau o atu i lumo le tama. Pe ata le ui a Iesu Keriso le ala. Le upumoni. Ma le ola. SISDAC. Samoa. Tele tangata lo lotu. E lo lotu. Ai le o soifua i Keriso. I lo na soifua ma le olanga. Ia Iesu Keriso i se tasi. Wai ate ia le ola. O le ala lea. Na ui mai e Israelu li whenga ina tuai. O le ata o Iesu Keriso, le maa moe na whasia o le ata o Iesu Keriso. O le ao whani utu ma le sami, o le ata o le anganga pa ia ma le ainga atua. Papatiso ina i le sami. O le maa nai o le ata o le areto mai le langi o Iesu Keriso. O le maunga o le ata o le ekaresia pa ia le atua. O le tino o Keriso. O le afi whani utu o Iesu o i o le malama.
Le ngata i lea, o le whata whaitaulanga o mea manoni. O le ngata apa me mea, o le ata o Yesu. Awa ai iei se tasi, o na ola lea. Ma le nuu na fola ina e le tua, e ave iai le nuu o Israelu, o le nuu lau tele, ma le nuu le lei, ta whea ili sua susu. Ma le meri, o iai Jehova. Whenga inga fōu, e iai o le ala lava le tasi, au mai iei tātou o Yesu Keriso. Wa whaamaua lalo Yesu Keriso, o ia o Yesu, o ia o le atua, o le langi, i le me siri na pa ia. Ai ua whaamaua lalo o ia, wa vea ia o Yesu, o le atua tangata. Whanau mai le tina, ia Maria, i to tonu o le wharepovi. E le mawhai e se tasi. O na ia talia ina, le atu langa o le luma o le tangata ma le ainga. Pe a whanau mai se tasi tonu o le wharepovi. Ai so i fua ma whanau mai a i le atua. O le atua fofoa. O i o le lokou, o i o le upu e whetala i atu o na tūlai mai e lea. O i o le alefa, o i o le omeka, o le amatanga ma le ngataanga o me uma. Le aise me tasi na whaia. E le i whaia e Yesu. Na whaia e Yesu. E o i tangata o oe mau. Na whaia e Yesu. Ina ia tātou vi ia o ia. Ma ia maua i tātou le ola. Toi wha maua lalo Yesu wa wha pei o se tangata na sala. Se i o ina maliu. Ma wha sātaro ina. O le ata o le tūlanga. O lo wha peo na osi e li taulanga le mamoe. Mamoe whaiata ia Yesu ina ua wha taunu ina. Wale o toi ieni taulanga o toi whai ieni mamoe. Ma le wha tānoa le o le papatisonga. E ao lava i le tangata. E au mai e le atua ia te ia. Ui mai a Yesu Keriso. O na ui a le vai o le papatisonga. A o iei lo so i fua mlo uola. Fa mai niko temo. Fa pe wheno o toi whana ua o matua o toi ina. Mwhainu o toi ofin mana volo tina. E iei tangata e mwhai vapea. Ua o matua. Toi whai a le papatisonga ia te ua o matua. E ao, na whaatau no ina o mea tonu uma. Whaatano le papatisonga. O na uru whale ai rei tutonu. O le mea pa ia. Ma tātou whaatari atu le aso. E fio whaalua mai e Yesu. Ma wina atu tātou i le mea siri o na pa ia. O le Jerusalema fōu. Ua saunia e le tua. Mo i tātou. Whai mai li whitarai ngai Yesu le Ioane. Sifuru ma le wha. A o lona whai potolo o te halu o te toi sau. O te talia fo i o tau whaatasi mau. Ina ia iai o tau i le mea o te iaia. I nā sawia. Ia e au mai i lo nu. Whaafetai le tūlanga ua iai nei le coronavirus. Ua mawhai ai o na whai te tonu o tātou ainga. Ia lotu. O le wala au lea le tua mo tātou partiri aka o ainga. Au mai le nu o le tua. Whaale lei ni mea ere o le lei. Whaale lei ma au mai whaale lei a Yesu Keriso. Ma au mai le nu o le tua. Au mai i le tua. Whaafetai le tātou taita ina whiriwhiria whapitoa e le tua. Nā te au mai ale nuu. Wale ngata le SISDAC. Ai mai se sio tātou atu nuu. E au mai le tala le lei fola le tua. Sauni ai tātou. Le mālolo tātou tama. Lau whaia le talo. Vi ia lo suafa lo mātou atua. Vi ia lava oe e whaavavau. E whaavavau lava. Faafetai au a fionga. E whaamanatu e lo i tau mai a te mātou. E ao na mātou o hatu i lau fio. Mātou o hatu i a te oe le li o le file mō. O oe o le atua sirisiri ese o le langi a toa mali nei lau langi. O lau a fio e te sila fia mea uma. E te whaafofonga fo i la mātou alanga ma la mātou walaa. Le aise mea tasi e le sila fia e lau fio. Whaafetai le ia ua fionga. Se e whaalau tele, ma whaatupu tele i lo lava mana. Whaamanuia le li ia ia i mātou uma.
lau au na taitai le ie au ngaruenga ai mai se sio matou atu nuu Samoa faapea fo'i lau ekalisia ia i lo lava manavi ia lava oe faavavau lava amen. Oh,
o le taimi whapitoana nei o tātou taulanga masfuruai. Pe whao e le tangata mea le atua, a o outou, ua o tou whao a umea, a ua o tou whai mai, ni a ea umea u mātou whaoa. Wa o tou whaoa mea e se fulua ia o tou mea, a toa mataulanga, ua matua whaafanoina o tou o le nuu malava, a ua o tou whaoa umea. Ina au maya mea se fulua ia o tau mea malava i fale Tuua i mea. Ina ia mea ai lo fale. Ma ia o tau tofo maya ia tia ule nei mea. Ua Faitala i maya i o vau au. Pe o te le tau ina punia le langi mo o tau. Masa sa atu le manuia mo o tau. Ina se ia sili ona tele. O le a tātou te talo. I o vau a uele atua lo mātou ta mapa ia. O e lava o le atua o le alofa. O e lava o le atua o le alofa muti vale. O e o le atua a mio tonu. O e o le atua wha maoni. Ia vi ia masanga vi ia oe whaavavau lava. A o mātou ia ile nei vai aso sa mātou ngalue ina ile ele. Ma mātou maua mai ai o manuia mai lau o fio, le atua whaafetai tele. E le oso mātou le lei, e le oso mātou poto, e le oso mātou malosi. Ao oena e whaamanuia mai anta i mātou. Le nei tae au a mātou fōa i atu o tau langa mas fluai. E pei ona e poloa i mai ai anta i mātou. Wana e Faitala i lava le atua, tofo atu i lau fio, pe etele tatala punia le langi, masa saa mai o manuia i ate i mātou. Ia vi ia lava oe whaavavau, ia vi ia oe whaavavau, mātou goatu le nei tae ao, le atua whaamolemole, se i e whaapaia, ma se i e whaamanuia i tau langa mas fulua i le nei tae ao. Vatua i molo mātou wola i lau fio, ina ia whaapea ona e whaonga ina i mātou so se mea e te whina ngalo iai. Ia whaia lava e auane i whaia o mātou loto. Whamanuia li nei tae au i lau nu. Ia i lātou umalava o e na fōai. I tau langa a toa mas fluai. Ai le ngata i lea ia sili lau whamanuianga i au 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 na ti a kono o tau au ina. Ina ia vi ia pea o e whaavau. Whaafetai tele tamā. Ia i lau walofa ma lau whaamaoni. Ona o i mātou lava o le whanau o le fotu o le anga māsei. A e te alofa mai pea i ate i mātou. Mātou wala au leila ua fio le nei tae au. Ia whaamanuia mai le nei Sauniga. E fo i atu ai lau vi inga e whaavavau lava. Amene ma amene. Whaatalofa i tātou ngalwenga o au lalangi. Vi ia Yesu o iol plesteno le ngalwenga. O iol tātou whaola na ia maliu kāle wahari o moi tātou.
le no fa fe lo lo sungal ti tai fe lu tus tai tanga luenga oi foi se tasi o mo mai fa sa launga i o mata mai o so mo fa fini ale ngata i le kale sia pa ia le tua o le launga o le mo mai tus feitau te mana feitau wina lu kan tau pas fulu lu lima se o atu tol lima o le o feitau wina ina i mawhai o nau tātou malamalama i le ano o le tāua o le tala o le a whamtari nei le launga. Whaafonga te whaitawina o whiong pa ia o tātou tua. Whaot fwoi utu lai le tasi awa o tū la whono. Toftofo ia te ia o whapea mai le awa oe. Sea ese meo te whaie ni o mawai leola e whaavau. Tala iatu o ia te ia o le a ea o tu sia le tū la whono. O le alau whaitau. Tali mai leo whapea mai. Te alo whātu i le Alii lo utua ma lo loto atoa, lo wanganga atoa, ma losi atoa, ma lo manatu atoa. Te alo fatu foi le luoti toa oi, pei oi lava ia te oi. Pape mai ai lea o ia te ia. Ua tonu lautali. Ia e whapea onu whaia, te ola ai. A ua whawhia tonu o ia. Pai mai o ia Yesu, oi foi le tangata mate toa oi. Tali atu Yesu whape atu. O le tasi tangata na alu ifo mai Yerusalema i Eriko. Maua o ia tangata whao mea. Wala tō to e seina on ofu. Fasi a te ia. Wala tō ua o ia tali oti. O so ona aluane le tasi whaitaulanga i le ala. Wailo atu o ia. O iane lea o ia i le tasi tu ala. Whapea fol salvi. Wo i le mea. Waluane mata ai ona uiane foi lea o ia i le tasi Tuala. Al tangata Samaria, walu malanga wa atu o ia i lea mea, ona iai o ia, wailoa o ia, muti vale o lona alofa, walu atu manoa noa i ona manua, walilingi foi le swahau ma le waina. Whatitia ia te ia i lana lava manu. Tai ia te ia i le whale tali ai malo. Tausi ia te ia. O le tai ao, walu o ia. O na tō ane lea o te nari e lua, ma watu i tai e ona le whale. Wa whaiatu ia te ia e tausi ia te ia. Ai se mea e te whatau ai. O te tau iatu, ia te oe, pea o to sau. Ia whamnia lea nganga o le tua, whaitawina o na whionga. O le pese o le asaunia e le awhai pese, o le soa i lea man whi au le lau. Amen. Tithe,
O le whiaua launga le Sapati o le mau au tu e mau alea i tu se o luka mtau pas fulfai pelu suma le fitu. Tali atu o iu whape atu, te alo whatu i le li iro o tua malau loto atoa, malau anganga atoa, ma losi atoa, ma le manatu atoa. E te alo whatu fo i le luat tua oi, ia peia o e lava ia te oi. Ona mauole o le au tua launga, alofa i le atua malau loto atoa, alo whatu i le luat tua oi, ia peia o e lava ia te oi, e lua vaenga ta ua le launga i le nei Sapati. Ma o le upu lea, na tali atu ai le ali i a po le ali i tau si tūla fono, po le ali i a fo i lea, e a o ina le tūla fono, po le ali lo ia, peo se, a wala whaingo na e tala noa i nei teimi o tātu iai. Na tali atu ai fitalai ngā Iesu, na sau e fasili a Iesu, Iesu e, o le ase Auala o te mauai, le ola e whawavau. Talai leo Iesu ia te ia, o le ale mea ufai mai ele tūla fono, o le ala ufai tau iai. Tali leo le ali, le tali leo le maule ufa am talaina, alofa i le atua malau loto atoa, nganga atoa, maalosi atoa, manatu atoa, alofa i le lua te tua oi. Talai Iesu anu e whai. Ona toi fasili, foi leo le ali le ia Iesu. Whapel fasili le ali ia Iesu. A oi la lea ma te tua oi. Ona tali leo Iesu mfa am talaina le tala, i le tangata na aruane, bol tangata na aruane le ala ya sauma Yerusalema ya Yeriko mafasia. Sau le faitaulanga, vaai, pasi maru lesi Auala. Wa sau sa le vi o ia mata le iai, ona ia alufo ile o ia ele pole iai. Ona sau lea o le tangata lea e whaingor Samaria anga le lei, me ia sosoani. O le tala lea, ua whaamatala ina Iesu, tali atu ai, i le fasili a le li i lo ia, na ia fasili fia mana malama. Al vaenga mua mola tu mnai vai ei, ia lofa i le atua, ma lo loto a toa. O le taloanga lea ma le awa, lea tau stula fono polo li lo ia lea, o i ua whaamtala ina i le atua, le winga o le finangalo le atua, ina ia mawhai ona ea lofa atu i le atua, ma lo loto a toa. Tono, melen si la fia i le atua, le finangalo, o lo iei tu tonu o le li, le ana fasilingia Iesu, o le mea monia, o le li lea o tu la fono po le li lo ia lea, na aluane, whaalongolongo ia Iesu i ana fitalainga, ma malama i le mea fitalai atu a Iesu i lo na uso, whaalongolongo ia o onga Iesu, a fe mai na ia whaalongo na ia fasilito fotofo lea, faita wina le maule le tusi o luka lea lo ntaupu, e se furu fai upe lusuma le lima se o lusuma le iwa, fa mai fitalainga a saunoanga le li lo ia lea, fa autofui, tu lai le tasi a wao tu la fono, ua tofo ia te ia. Fa pemba ila o e sa se mea o te whai o te moila o lai whaava. Tali atu ai leo Iesu ma, tali mai fo i le li a wao, fa mtala mai la ngona o le li a wao, fa mai Iesu, mena tau na whai, a he toi fasili fo i le li, e fa mai ua whaafia tonu o ia te ia. Tau te sila fia, o le vanga mua leo te mana o te vai ai. O le li lo ia lea, e le ia lu e fia, maua monia ia leo lai whaavavau. Pe wa alofa ia Iesu malon fina ngalo. Po o talia ia le upu monia le atua. Ai fe mei na alu e tofo i le ali whaola. Na alu e whaafia tonu i le ali whaola.
O langona mo mola te mana o le awa tu la fono lea. O le whaavae o le alofo o le tangata i le tua mua ia whaamaua lalo o ia i luma o le alii e maua mai ai le manuia mai le tua. E le mawhaina e alofa i le tua pe a whai e le mawhai o na whaamaua lalo loufi na ngalo ma lou loto whapeo le lia o lea na alo e fasili a Yesu e le fasili e fia maua ia le ola e whaamau aina ia fia tofo ia te ia. E esi te seo tātou wa lewa na loto. E ei le attitude lea. E ei le langona lea. E le isuia lava leo langa tuai. E te maa, e te e le langona lea e whamau lunga. O le maanga mua whamau alalo lo loto. Ia te ia. Aisea, mea mua e mana mia e lea tua. Ina ia mawhaina e alofa i lea tua lo wali i. Whamau alalo mua i luma o lea tua. Tua le, launga Yesu i lunga le maunga. Amuia e loto mao lalo, wai ola tau malo. O le melo na lua e taua, whaalongo ia Yesu, ma lona whirangalo, ma vai. O le si, vai angalo na lua le, tangata rea pia e whaitau ale maulea. Whai mai ia le tala, al tangata le ia Yesu, o toi whisiri whaalua, whai mai le na whisiri Yesu e. O ila al tangata lea mati tua oi, whai mai ua whaa, fia tonu o ia ilo na lava manatu. Mai le mawhaiona e alofa i le tua pe a whai mua te le wha maura lua. Wha fia tonu o i lo lava manatu. Wha fungal mateo mta upe whawhai upe fitu. Talai atu Yesu ia te ia. Ua tu sia a ue te tofo i le ali ilo utua. Tuli mai sa tani le langi ona sa wha maurunga o ia i le tua. Ua oifo langi wo i le maunga lea mateo le mta upu e whawhai upe fitu. Le maunga leo whao sosoi na ile alii. Ana pongi Yesu. Ana whaiatu leo. Satani. Whaiatu ia maa ia ia liu areto. Ma Yesu. Ile na ome ai ola ili tangata. O so ia ila lo. Tō fia. Whai mele fio ngā lea tua. Sapo ia ngeru. E sau le upo lea tua. Le whao soso ngā le fili. Ai whai ma Yesu. Au e te tofo i lea li ilo utua. Tau te ilo au tau. O le tā ui o le mele o le wha maua lalo. So tangata e wha maua lalo. O ia i luma o le tua. Whafonga o tau le fio ngā le tua. A wau fo i le mailo nā lofa tu noe sili. O sangata e lofa i le tua e whamau lalo. Fo ina mai le tua nā lofa tu noe sili. O le lia wau lea. E le yalu e to e a fo i lea e fesili e fia mau o le ola. E na fia tofo. Whaharilo na fia poto. Malona fia hata mai le ali. Whape o ia o le li lo ia. Ai whai mai Yesu. A wei tofo i le ali ilo watua. Fo ina mai e ia le alofa tu noa. Ia kopo mta mua fai upo e. Ia kopo lea almta upo e mua fai upo e ono. Wau fo ina mai le alofa tu noa sili. O lea ufa pe mai. E te te le atua ie wha maua lunga. Ai fo ina ia. Lona alofa tu noa ie wha maua lalo. Mnaonga le tua lea. I le ali na ia fasili. Lea na wha mitala ina aia Yesu tala. Mnaonga le tua, e le mawhai o na e alofa i le atua, pe a whai e le wha mau lalo lolo. Whari wato i on so, whitalai le mua tu le amu ia. Le si le mea tāua. Tō si fiauto, na wha manuia le atua i e suilo nau so, mai le maua le lukam tāu pue, sifuru whai pue lusu mal toru mal lusu mal wha. Ua whaalongo ai lea li lea. Lea wao nei. A o whaili whaamnianga lea Yesu. Mo ilantou ena whaalongo. Whaali watu Yesu whetala yatu. Whetala yane. A mo ia mata na mea wau tau iloa. A mo ia mata. Ua iloa mea wau tau iloa. A wā whaiane ia te utau. O te whaiatu ia te utau. E tō tele profeta. Ma tōpu na fia mata. Nei mea wau tau iloa. Auala tau lei loa lava. Na fia wha longo foi. O le li lea nāru e mata. Na wa ai. I wa venga o le atua. Na wha longo. Ai li wha maua lalo na loto. Lona winga la mele fionga le atua. Amu ia. Lefe mai ai. Wha liu Yesu. Fetalai le mu atu. Amu ia. Mata. Wha maua lalo lo loto. Na yeina e maua leo le whaamnianga le tua. Luka alona mta pus furu fai upu e 5 ma leono.
O le fale tau te ulu atu iai. Te lainga le Yesu ina uaoro na uso o malfitus fulu e tālai. Luka le sifulu. Tau te muai whai atu. Ia manuia le a inga nei. Pe a whai o iei ta ngata o le manuia. E o atu ia te ila au tau wha amniang. Ale ai. E o atu ia te ila ia te ia la o tau wha amniang. Rono minga, a iei ta ngata o le manuia i o le a inga. E alu atu le wha amniang ai mau e le ta ngata le na. Ai a leise ta ngata o le manuia. Pe mele fio ngā le tua. E to e foi mai lea. Lau tu fam. Ale ai e to e foi mai famnianga ya te auto. To si fiel famnia Yesu amuia mata wa vai. Amuia to talinga u fa longo lo na so. A fa longo longo ile li lea. Al fa la veli fa ma wala lo na lot. Sa wa famnianga anu. Ai misil tangata lea. Lea o tu la fon. Le memo mo na mi ele tua. Ile ia mawhai ona e alofa i le atua, wha mawalalo i luma o le atua. Ia kopolo ni tāpu mo whai upoe ono. Wha mai i o le atu ma le whātu atua, a walawa nei masalo salo. A wete aru masalo salo, ma waru masalo salo i le atua. Lesi o taimi wa e, sila mai ai le TV, Tatou Sauniga, te masalo salo. E te whaafia poto i ai, te manatu whātau wā, peo le li a wā o lea. Tu la fono le saru su e ya Yesu. Fa me olava nei masal salo. Wa se masal salo tu sa pe awur sami so ina I matangi fa la fo ina. Fa mai le fionga au nei manatu le tangata na este mo se me mai le ali. O le tangata e fa ta mala le ava no e fa maulunga no loto e sa wala manuia alu. Mai le fionga le tu e masal salo I le tu. Na tele ele mawale alofa I le tu. Mai le fionga le tu e aua nei manatu le tangata na te maua se mea mai le tu. Fai mai o ia tofo. Fa autofo le tangata o au tu la ia tu tofo I le ali. O le vaenga lona lua le fai polisu ma leiva fai mai ua faa fia tonu. Le mawhaina e alofa I le tua pe a fai tofo I le ali. E te whawhia tonu I lo Tatou li whaola. O le vaenga na lua te mana e te sisila e ai. E le mawhaina e alofa I le tua pe a whai e te le whalongo. O le ali le na whalongo. Na vaai a Yesu. Whalongo. Tatou umawhia vaai le ali. Tatou umawhia vaai. Tau te iloa wa fio Yesu langi wa maila na fionga. Te whalongo ai, te lo Tatou whalongo le Sapati o le atua. Ua whalongo le Auala le atua. Te lo teimi o watu le TV, ua e malama ai. O le alile ana whalongo, ar whawharu lave, e whalongo, ai tonu au ia lona manatu, e whaafia tonu. E manatu o ia wa ilose mea, e le mawhaina te tala lona whilangalo, sei malama ai le whilangalo le atua, sei mawhai o na iloa le alofa o le atua. Ma ia whaali atu I le atua lo na alofa. O le tangata le whalongo, whaafonga le tala ia Samuelu, e le tala ia Saulu. Whai mai Samuelu, sa le whai oe malii le tu a ingo Israelu. Ino whatau wā oe lo lava manatu, tala lea Samuelu whai atu ia Saulu. Whatau wā oe lo lava manatu. Sa whatu ina foi oe Iova, e fai matupu Israel, to te fiau tau. A walu ia Saulo sue asina lon tama. Sue le tu se tupu, famele tu Samuelu, mai Saulo e fai matupu. Ai famele le tu sa fatau va oe. Sa ele manatu ia te oe sa alu sue asina lon tama. Lo mai fa au oe. Ai fa fonga o tau. Famele fai puna lusu mai lua. O fai mai Samuelu tu sa ea fia Iova le taulanga. Le taulanga mu ma le taulanga. I lona fia le whaalongo le siu fonga Iova. Whaauta le whaalongo sili lea le taulanga. Ma le usitai e sili lea le ngā o le mamoi pua. Sa whaalongo le nei I le li. E nā alu whaari e lona fia poto, lona fia inoa. Ai ngalo ai, la tana noa I le li o le ola. Le atua foa. O Yesu Keriso lea e whetalai au whaalongo ai. Ai na te le I la ngona.
Taua lea le whaalongo maustai. Saulo na i whatau waa o i e lona manatu. O mai e lea tua whai matupu o whae ina. Ai lea vel mena na whaamanu ia ina ai. Ai sea. Na whaalongo ai lea whaia. Sa wal whaamanu ianga alu. Ia lofa i lea tua maloloto atu. Whiwhiri lea tua e whai matupu. A whamele whionga lea tua. Siri atu leo Samuelu. Se hali mea wa ele whaalongo ai. A whamele tala saulo na u whaalongo i tangata. Wa ele whaafonga. I siu fonga Iova. Whamele ole afo i lea. Ole whaalongo i siri li taulanga. Ma le ustai i siri ngā māmo e poa. Whaalongo le whaiunga. Wa ole fo vale tusa lea ma leanga sala ole whaaftau itu. Ole fina vale tusa lea ma leanga ole tapua i tupua. Wa ele afoa i le whionga Iova. Lea wala afoa i ei oe Iova. O le alofa o le tua, le ngata o le wha maua lalo. A o le wha alongo ma whaia. Whaia le whina ngalo o le tua. Te leo taimio e wha alongo ai le peno wha le tāua o le wha alongo ia whionga le tua. Ma whaia le whina ngalo o le tua. O le awa o ma upu lea. Po le awa o tūla whono lea na tala noa ma Yesu. Po le lilo ia le tala noa ma Yesu. Mnao Yesu e tau atia te ia o le tāua ia. Mua. Whamaua lalo lo loto. Lua whalongo ia whionga le tua. E te mawai whamia. O e foi le atali o le tangata. I e wawalo atu e maunga o Israel u whai atu. Maunga o Israel lue. Whalongo longo maia ia whionga le tua. O le maule e se hale le whaitawina. Pei whoringa mai e whai ni talinga o maunga. Pei whoringa mai e whai se leo maunga mani ona mata e whaalongo ai. E iai en talinga o maunga e le ai. A ai leftala e le tua. O lona no filifilia. Loto le tangata. De are tu i le tua malon firangalo. Nongo le tua ina ia wha maua lalo loto le tangata ma whaalongo. Whaalongo su fonga Iova. Ia lofa i le tua ma e whaalongo e lon su fonga. Lofa i le tua ma wha maua lalo lo loto. Wa mai le sona o tangata mua le sa tātou vai. O le awa o mau. O le awa o tūla fono po le awa o. Po le ali ilo ia lea na tala noa mai Yesu. Tā ua lea. Wha maua lalo. Lona lua. Wha longo ma whaili whina ngalo lea tua. Whesiri le ri lea. Yesu e. O aina le tangata lea mati tua oi. O lea lea lofa i lea lua tua ai. E lea lofa e lea lua tua oi. Lea futala ia Yesu. Mata ia lea. Mata po le suma le lima on fai po to suma lima mal to suma le on. Fai mai ua fai atu ie o le tuta matau mo le tuta wanga vale. O ti le tuta matau au ma mo o ti le tuta wanga vale au ma mo le tuta matau sine la Yesu. O to e fa mo ina le tuta matau ma mo fai mo to to. Le nga sa o fia ai no to mai. Sa o mai no to mai asia. Sa o fa pui o le sini la. Oi e lo uso lua te tua oi. O le tangata lai iai le mana o mia. O ai lava le tangata lo iai le mana o mia. O te lo le. O awaia. Te lo tangata. Le foi whaafonga mai le tui pere Samoa. Te tom whai whaasoa lava se mea ina ia. Tali iai le mana o mia o lea tangata ma lea tangata. O iai walau mai. Ina lava na leise tu pelo lima tom whai whaasoa. Ai sea. Ona o te whaat whael mātou ahinga, o le upu lea Yesu a tāua. Sa ufia ai na utou whanga, na utou avane fo ini vai, na ufia inu, sa o le whale pui, o le tāua, o ai le lua te tua oi. O e o lo iei le mana o mia, e whafonga na utou. Ona whamtala ina le Yesu o le tala. I le tangata na malanga i le ala, na o la tau te vai le ata lea, e tolu tangata i o te mana, o le tangata malanga, o le salevi, ma le tangata lea o le faitaulanga, le te mana te vai. E whaalia ai lea lofa i lea lua te tua oi, ma le whina ngalo lea tua, o ai lea lua te tua oi, e whaalia ai lea lofa maloanga i le, mua, o le tangata maranga na aluifo, na fasia. Whai mai wa aluifo i Jerusalema i Eriko, e angai mai i Jerusalema e alu i Eriko, la tātou whaitau le maa. Whai mai le whionga lea tua, nukanu tāpus furu whai upus tauris furu, ua tali atu Yesu whape atu. O le tasi tangata na wae nai le talan whamtala ina Yesu ila wao lea tulafono. Whai mai wa rifo mai Jerusalema ia riko. Wa maua oi e tangata whao mea. To ese leo na ofu.
mafasia te ia. O le fisile, o ai lea tangata. Toto si fio mai le ata, wa le fata oto na faya Yesu. O le ata, wa mai ata i tato, o ema, o le tangata malanga i le ala. O lai fatali sa tani i le Auala, e fasia te oe, Ioane mta busfuru vai busfuru. O le ngaoi le se me sa we no ngaoi, ma fasi mfa mutia. A o le lila lea, o le tala aga o le tangata lea, fai mai, e le ialo Yerusalema, ai wa wifo, o le mraonga i le atua, mo lana whanau. Awa te Tuua Yerusalema. Leanga o Yerusalema o le ai whapelpeleina. Lo wha moe Yerusalema. E tele tangata. Ua o ese mai Yerusalema. Wa wifo Yeriko. O Yeriko o le pito. O le manaonga na harfili. Yeriko Yeriko. O Yeriko o le the lowest place le larolangi. E lua sa lau 5 mita below the sea level. Ia Yeriko. E mana ona satani ina ia e alwifo ina ia mawhaina alwifo ia maua lalo lo soifua whale anganga. Ia e alwifo na Yerusalema e te alwifo Yeriko. Le ala maua lalo ina ia e ola soifuanga maua lalo e te au auna ile atua e te soifua maua lalo. Le haiso wa lofa ile lua te tua. A o le tatou te whaiunga malanga le ala. Mnaonga le atua e tatou wa ngā Yerusalema. Aisa, petalai Yesu lona nu, le tua lona nu, na ia au mai ile nu sa polonga ai. Wala ule le tua lana whanau, nu datu polonga ai, tātou anga Yerusalema, tātou te tawivi. Ia mana tua le la uma, o te taimai ai, Yehova le tua, i tausanga e whanga fulu le vau. Ina ia ufatinga ina ia te oe, ma tofo ia te oe. Ina ia e loa le mea, ina ia o loa le mea i lo lotu. Pe te tausia polo a inga pele ai, whamele tua na utaitai e te oi, i le fast food tausanga, tau te sila fia tele Auala le tua, e a mai eila na fe au, whamele fionga le tua, na autofotofo ai e te oi. Tele taime a mai eila fe au le tua e te oi, Auala e se ese, ina ia tofotofo ai oi, pe te alofa i le tua, pe te alofa i le rua te tua oi, langa leta tau te whai malanga i le ala, fast food tausanga o sa eli Yerusalema. Tofo ai oe le. Te lai Yesu e api le ala e tau watu le manuia. Toi titi foi e o ai. Fast food tausanga o ule, le nu o le atua le ala api. Tau si fia. Na feoti umai la tau lunga atu. Le luas food tausanga. Se vana ngā ka lepo. Mai o sua. Na malanga i la ua mao le nu o le folfolanga. Lea tātou te tau fetuli. Whaafonga le fionga le atua. O i la tau umo e whai ingo fie. Fata tau me umalava. La tau fo e fa pele mo le pale palango fie. O fie fa fonga fe polusu mo leono. O au nei fo e fa pele no umo moe. Le man fa le tonu. E pe no tui. E le pe o se tui le matangi. Le ata tau te tau fetuli. Wa mai le atua le vanoa tau fetuli. O oe manese o uso. Fa malosi ai. La ngaleta tau te ala tanu. Mana sa tani te alu le langa mawalalo. Ina ia mawhaina ia fasi te oe a vese oi malana upomoni. A o le tātou tau fetuli, le sini a Yerusalema, au e te aru ese mai Yerusalema, e fo inisu o ese male kālesia le tua. Mala au le tua mo oe, fo i mai le kālesia le, alu Yerusalema. Yerusalema le nufilfilia, o Yerusalema, le wha moe le ola e wha vavau. O au nei wha peo no moe, ma le wha le tonu. E le ma le wha le tonu. E le peo stangata e tui matangi. Fast food tau sanga malanga. So sua e le tua. Ai, o le a. Whaafonga. Pe a whai ngata le nila langi mea tātou te wha moe moe. Le le winga pe a whai tātou le maua. Pe a whai te tui matangi. Luol konitos fulima. Ana whai pos fumaleiva. Wa a whai ngata le nila langa mea tātou wha moe moe le li. Siri lo tātou mārai. A whai ngata le matai mamalu. A whai ngata le tofi whai au. A whai ngata i meo e meo le tino. Mea tātou wha moe moe ai, ma oli ai. Ai ngalo Yerusalema. Siri lo tātou mālaia. I tangata uma. O lona tolu. O tangata o te mana o iai, whai mai o le whaitau langa so o nāru. Whaitau le maule so ai.
Fai mai uso ona aluane le tasi faitaulanga ile ala. Wailoa atu o ia. Ona uiane lea o ia ile tasi Auala. Ole elua la metau fai mai au e te muli muli tangata. Iyo, langa iei tangata so ngā alu. Ia fasio tia le manatu whaapito. Fai mai lea le mau tātou toi faitau le mau. Fai mai. So ana alu ifo le tasi faitaulanga ile ala. Ona ilo atu le oia, wa alu ane. O tangata so ana alu, au e te muli muli ai. Langa iei faitaulanga. E mauti noe leo se faitaulanga, se sale vi. Langa le tau manino mai, ele lo pona le faitaulanga. Wo so na alu, langa ye faitaulanga te o so na pasi mai o tafa. Na e muli muli ai lea, malo le loa, o le me ke o kia. So na alu. Au te muli muli tangata so na alu. Fa fonga le fionga le tua. Wa to tele mai lo ngoa, fa pe ane o nei o keliso. La to te fa se foi tangata to tele. To tele tangata se ai. Ele totas vai TV au fa malolo ma tango atu talo atu palasi tangata ai to vai le yaile mena sa woi tangata na me pelo ni si me su ela to tupe ina ia mafai ona ola le leo la to ainga ai fa fonga mai nanga to tele tangata o mai ai sia au te muli muli tangata ai muli muli le fionga le tua le wa fa longo le la ngina le fionga le tua. Aua te va ai po le alfa fi aule fe mai aua te va ai pe moni fa mele fionga le tua aisa lofa pe on stlai mai yova ya ma leil tangata e fa lango le tangata ma fail tangata mo na lima aya a wali liu eselo na loto ya yova fa mele fionga le tua ya lofa atu le tua mo loto atoa ma fanga na mena ile tua ute muli tangata. A oe fo tangata lea fe mele fionga lea tua o le faitaulanga wa lusona luane le tasi faitaulanga wa ele tangata ele ya onga ai sa wa ma fai ana tala pepelo ma muli muli ai tangata ya e lo fai tangata o le sila mea lona lua fai mai ele au va ai ato ia ele fa pena lata ia le ai lei mas concern wa mana tua ia ai sini la va vena walu ai le yo mai se mafatia ia tia ia le mana tu fa pito fa fonga ele tala le ia evotia fai mai evotia malana tama o salome o fai las fa na o herota ai siva vai salome ona fai ane le herota le tupu o le nu o le atua. La se me te manaoa, te avatu ia te wai. Fai mai lo sa alo me lan tama. Fai ei te manao le ulu Ioane le papatiso. Fa fonga mai. O le hale me o manao le ulu Ioane le papatiso. E fai ei sana fao ngai ia pe. Mo ei sana se lautala. O le tali ele ai. A le hale me le atu. Ei te ina ua tau atu e Ioane le papatiso le anga sala ia te ia ma le tupu. Ei te iai. O manao lea. Ia whaamalia lo na loto. Whasioti ai lesi tangata mai le ulu o Ioane le Baptist. I se tānoa. Pāwhonga. Au whaosoina ia lona tina whai atu. Ie au mai nei le ulu o Ioane le Baptist. I se tānoa. Talo whai au nā le atua. Wa whasiotia ma mai lona ulu. Le halimen whaonga. I le se mea. Aya. O le manatu whaapito. Ele manao e tau o tu sesi lona le angala iai. Ai manao le tua ia fasiotia le manatu whaapito le whanau le tua. Au e te muli le tangata. Ai muli le upua le tua. O le tala le sa le vi. O sau fo le sa le vi. Mata. O le sa le vi la. Matua saua mata ma vava ai. Ele leila le sa le vi na matua mata. Ai o te mana vai e lua to ai nga salvi wa salvi le o salvi o tangata o le ona le tua a to se fi e lua foi tangata o ona o le si salvi e fia mata ai au tai fai se me mana ia e fia i me le ma me mata ngo fia e alu se mea pe a mana ia tangata mana ia mata ai le fai ngo fia na fati no se me le
Tau te si fia tātou ia matamata le tālonga leo lakapi. O le tele o le au whaitio. O lai tau mwhaina I tama ia ta alo. Ina ia manu malo, po le au Samoa, po le au New Zealand, po le au Australia. A le tele o tangata e matamata mato mumu ma whaitio. Ai se a. Langa ele tofia o ia, tangata matamata. Whapenal mana o ngā le tua mo I tātou. A wani a vea o sa sale vi matamata. A ia vea o sa sale vi ngā lue. Tofia I tātou ele tua e whaiel na ngā lue. Whaftaina ia uso nei Australia. Ele ise mta ngā lue ele o ngā lue. Especially nei tātou mta ngā lue Melbourne o lo whaiela tō wharsa. So ngai apa Tuilaepa. Manisi lo ngā yoi Perth. Ia whapefo le tātou mta ngā lue Brisbane. Lo ngā lulue, tu e whaala langi New Zealand. Lo ngā lulue, aisia, se leo tātou ni sāle vi matamata. Whaafonga le tala ia mos. Ne o malanga mos se le vau. Na iei foi le au matamata. Whapeat fo le sāle vi o ilea mea. Warwane ai. Matamata le o ia ilea mea. Wa matamata ai. O iane ai le o ia ile tasiana. Wa matamata le sāle vi. Ai le eisa na mea na whaia. Whaafonga. Tala le numero le tala ya mosi. Mai ua whaalongo tātano ma apiramu. Matolu. Ua mai te ya mosi. Ai sea. Wa fol vaenga le o whaies ele o taitaia. Ua to mumu ya mosi. Wa ma mao le ala. E fia le ai o le maangai. Ai ko mumu le ma mao le ala. Whaafonga. A wina toi le mosi le tasi walau atu ya tātano ma apiramu. O atalio e liapo. Auala tali mai, ma te leo atu lava. Se me titi aia te lave inai ma tau le nei nuu. O lo tafe ai so asu suma le meli. Na mai le atua ave le nuu e whamuria ai. E na ioti ma tau le nei vao. Ai matua whai oe mo matuari. Tau te lor tangata le matamata. E tele ona manatu, e tele ona fia poto. E tele me mui ai. Manatu o ia, e salo manatu fai mai na mai, e ave le nua, ta vele tua susu ai mai feo tile vau, e maa fau I le mea le anga. Mai e te te atua i le to fia i le atua, te ia mai le nua o le atua. Fai go fia na mata e fai ngatana fai, o le sale vi, o tolu mta tano ma apiramo, la to sale vi, taun tuva tasi mamose. Fai le lua titua oi. Maua ngā lue fa atasi, tau si fia le tala nauti, o le whaalu na vela lea. Ele tasi tangata, ele ioti na apiramo na folole, pala apiramu tātano matolu. Ai feote tua I maisi tangata e 2.5 o perfecta le tua. Ai sea. Tangata mata e whai ngofiana to mumu mwhai tonu ma whai manatu. Ai ngalo lea lofa e lisi o na uso lea la auti atu. Ia na tala e whai. Whaafonga. Le whana ue. Aua tau te aro lofa tau le upu marangutu. A o lea mio man wha maoni. O ngā rua ngā lea tua filfilia ai. E lea o tātou o nei sāle vi matamata. Po ni sāle vi nana maina vava ai. A o sāle vi ngā alu lue. Au o lea lofa tau o le upu. Tātou sā moe rupu se tālo whai. Tālo whai. O ewa maftia. Kālo whai. Ai lei se me whai ai. Tolu le sāle vi nā ruifu matamata. Ui le tasi auala. Me foi tau te loto I le whaia tangata ia te utou. Whapea lava o na utou whaia ia te ila tau. A wā le tū la whono lea mana uwhirwheta. O le maonga lea tua mo e mao. O e uwhirwhilia. Ma walau lia. E lea tua. Vea o sāle vi ngā lue. Whaia le mea sili Molesi o uso. O lo lua ngā lue. Ngā lue ngā lea tua. E le o le upu ma le ngutu. A o lea mio ma le wha mao. O mai le vaenga muli o le Samalia nga le lei. O le ata o le atua. Le alofa o Yesu. O le winga o le atua. The attitude of God. Whaatusa le Samalia nga le lei. La tātou whaitau le mau. A le tasi Samalia. Wa ale malanga. Wa atu le mea iai o ia. Wa iloa ia o na muti vale leo lo na alofa. Whai mai muti vale lo na alofa walu atu manoa noa i ona manua. Malingi atu so au o mane waina. Whatia tia ia te ia ilana manu. Te tai ia te ia le fale tali ai malo. Matausia ia te ia.
O tai au alu o ia ona toe ane leo te nali e lua. Wa watu le matai e ona le fale. Wa fai atu e tausi ia te ia. Ai se mea e te toe whatau ai. O te tau iatu ia te oe. Pe au te sau. Le hele tua le tua. Fa me usau Yesu. Tau tilfia. O le salevi. O yo le salevi o le au na le tua. Le nu o le tua. A o te ngata le Samalia. E alanta ua Samalia. Te ngata e totolua. O le iutaia. Ma te ngata o nu ese. Le ato Yesu. Fa me si itia le ngata i le vao. O le ngata o le angsala. Au Yesu o le ngata o le ata o le angsala. Au si itia o Yesu o le amaliu. Tongi o la angsala. Fa penal Samalia. O le Samalia o te ngata o nu ese. Ma le iutaia. O le atua soifua. O le utino tangata. Ma mailo na toto o tuva atas. Ma le tangata. O le Samalia o le nuu. O le tangata toto lua. O fatusa iei le halo o le atua. Fai mai wa muti vale le alofa. Le se alofa e tusa ma le alofa o le atua. Totova ai tangata lufu tangisi le mea ma le mea. Le alofa e alato whanau. Al mafuana na fio ma Yesu. Ona o le teimi whapenei. Le tangata e oti ma maliu. Na wina mailo na alo. Ma maliu ina ia mawhai na utu. Le loi mata malingi. Muti vale le alofa o le atua. Fai mai uia noa i ona manua. Tau si fia uto. O le si taimi. A e tau atu se tangata manua. Te le alatu. Noa. A e te alatu whaatele ona manua. Wa e te lo teimi a o e malanga. I ngā lue ngā le atua mtato ngā lue. E tangata e manua. O le si la tangata e sau o manua. A e to e batu e maisi mea e to e wha manua ai. Ai se a. Se e alofa i le atua ma e alofa i lo uso. Wha maua lalo. Ma e wha longo ma fai. O lona lua. Ia ue te muli stangata. Muli a Yesu. Malana fionga. Lona tonu o le sale vi. O le sale vi o le tangata. E ngā lue. Sale vi ngā lue. Ai leo sale vi mata. Fai mai ua noa i ona manua. Ua mai le suahau ma le waina. O le suahau o le ata o le anganga pa ia. A o le waina. O le ata o la na fionga. Le fai mai Yesu. O le mea fo e fusfusia le lalolangi. Vati ati ia. Tau ki. Le fionga le tua. Ma le anganga pa ia. Ua mai ati oe. Te ola manu maa loa ai. Ta hoi la tau e whaalongo le fionga le tua. E whaalongo le sapati o le tua. La ungaina. Mautinoa. Whamtalaina ele anganga pa ia. Ole waina ole ata ole upu ole tua ele suia. Wa maila so sa ole mefa pau. Wa maila sklisimasi ole mefa pau. Wa maila ista ole mefa pau. Wa mai tonu le kalesia le tua wa suia ele upu. A wa maile waina. Elo wali faola. Fati tia ia te ia lana manu. Mele fionga le tua. Se iam tau pe lima sfulu valu fai upa sfulu lua marsuto. Mara sfulu male faa. A fai tau siela usapati. Na ufati tia le ia te oi mea maurulunga. O te fafanga ia te oi. Le tofio ia. Tau si fio tangata ta lia le upu monia le tua. E le tua ilalo e le tua. E tu i mea maurulunga. Le lofal na sali o le Samalianga le lei. Fai mai wai Tuua le fale tali ai malo. So se maia, ele aveng fal kai malo. E avel fale mai. Se vanganga o oe o le pele nisi o le malo. Wana avele o fal kai malo. E fai ai lo treatment specialized. And then God specialized our treatment. Ele ia vea se fale mai. Ke mafuka i mangisi mai. Ave oe i le fale tali malo. Le ata o le kalesia. Le fionga le tua. Fatuina foi lo kalesia i lunga le nei papa. Papa o Yesu. Le haka le kalesia le tua. Ele na kalesia muli. O le fale tali malo. A o nisi tangata wa mai le tua le fale tali malo. Ai fia oso le fale mai.
E fiaru al fo Samoa. Fiaru ese male kalesia le tua. Fo i mai. Ile kalesia le tua. Leanga e leo se fale mai o le fale tali ai mano. Wa watu te nari e lua. Toti se fiala tau te nari e lua. Fai tau le whalinga mta basumalitas. Fai meo te nari e lua. O le ata o mōli mau e toa lua. Se lau fasu mal faafe. Tasi waru faa. Na matai na ilfa msinonga oe what? Langa ina e William Miller fe au. Tasi waru faa. La sulusul lua topa e fia mai esu. Meli tu spai e tu se whalinga sutas. Toi vavalo o le taunu e taua o le great disappointment. Toi vavalo. Pamela le fionga, mai te nari e lua. Wa alu whainga malanga Yesu le langi, a wea mai te nari e lua o le ata, o le salau fasu mal faafe. Mōni mau e toa lua. E whaatali ai le taimi, e a fio mai ai Yesu. Pamela o te alu, ai a whai au te toi sau, au te tau i atu. To si fio lo whalongo ni whaau sa lau whasu whaafe, o lau launga ina, whai mamoni mau, ai rei fio mai leli, na u whapea foi kiliso, o ta silava o na watu o ia matau langa, ina ia veise nei ang sala al to tele. Whaalia foi o ia, whai mai, e whaalia foi e ia ia te ilatou, o e whaatalitali atu, ilo na foi whaalua mai. E le na ia veina ang sala. A ia latou wola ia te ia. Ro tātou whaatalitali. I le fio mai o leli. Wa le lofa tu noa whaola ina ai whātua tua. Le mai a te utau fo i lea. A o le mea fo ai fua ina mai e lea tua. Le lofa o lea tua. Wa ia mai ai le tala i Samalia nga le lei. Aisea, ina ima whai, ona tātou vai ai lea lofa o whaolei nai. E leo no ngā luenga ina nei Mitamita se tasi. No we leo ngā luenga, a o lea lofa o lea tua. Tukal mta upos fulu whai pelu sumari fitu. Tali mei ei leo iau whape mai, lea wa, e te alofa atu i lea li ilo tua malo loto atoa. A nganga atoa, malosi atoa. Manatu atoa. E te alofa atu fo i le lua tua oi, e peo e lava ia te oi. Alofa i le atua. Ma le loto atoa. Alofa i le lua te tua oi. E peo e lava ia te oi. O le awhai wina le tātou launga i le awhai pesi. O na ufai e leo te talo. Whai wina i le tātou launga. O gentle Savior, hear my humble cry.
others thou art calling. Do not pass me by. La fai el tātou talo, e whai wina il tātou launga. Io wa awelo mātou ta mai le langi. Pangale alofa o lau fio whaalia il Samalia. Anga le lei na e sila mai mai loa le mawhatia. Au mātou malanga i le ala. Mātou talo lea wha mole whapea. Ona whaalia lau alofa ia te i mātou. Au e tua i mātou i ota. Ai e saunia i mātou mwhatali atu. Ile falitani malo, ile aso i te fio mai ai. Whaatasi mātou leola e whawa. Ona o Yesu o le mwala au atu i nei. Amen.